Þessi fallega sænellikka ekki blóm. Hún dýr, tegund af sæfíbli sem algeng á Hverastríthónum í Eyjafirði. Og þetta sænetla, einnig sæfíblategund, hvorttveggja svokölluð holdýr. Hnúðfífillinn festir sig gjarnan á kuðunga, til dæmis þennan sem einbúakrabbi hefur tekið sér bólfestu í. Samlífi sem báðir hagnast á. Sæfífillinn fær far með kuðunginum og mat sem fellur af borði hans, en í staðinn fær kuðungurinn vernd. Aftur sjáum við sænellikkur á Hverastrítu og líka arma brennimarglittu sem hefur flækt sig þarna. Öll holdýr eru rándýr með eitraðar stingfrumur á örmunum og varasamt að snerta þau með berum höndum. Fallegt litasamspil rauðmaga og sænelliknanna. Þetta loðna á strítunni til hægri við rauðmagan eru kveldýr. Þau eru holdýr sem lifa oft í nánu sambýli, mynda samfélög, ólíkt sæfíblunum sem lifa einir út af fyrir sig. Af holdýrum eru 4 flokkar: kveldýr, sæfíblar, kóraldýr og marglittur. Flest kveldýr fara í gegnum bæði holsepa og kveljustig á lífsferli sínum. Sæfíblar og kveldýr eru mest áberandi á holsepastiginu en marglittur á kveljustiginu. Þetta bleika barkarsepi. Það líka kveldýr sem býr þarna sömuleiðis sjálfstætt sem einstaklingur. Í baksýn eru víða greinótt sambýli annarra kveldýrategunda. Hér sjáum við svo sambýli kveldýra á þarablaði, þótt ekki sé gott að segja hvaða tegund þetta Holdýr fjölga sér bæði með venjulegri kynæxlun og svokölluðum knappskotum. Þá vex lítill sepi út úr líkamanum, fær arma og munn, losnar svo frá móðurdýrinu og verður sjálfstæð vera. Þarna sjáum við marga bertálkna sem eru af flokki sæsnigla. Aðalfæða þeirra eru kveldýr sem bertálknarnir geta étið þótt kveldýrin séu eitruð. Brennimarglittuna þekkja landkrabbarnir sem glæra klessu í fjörunni, en hér hún tilkomumikil. Hverastríturnar eru víða vaxnar þara og víða á þeim kveldýraþekja. Framandi veröld fyrir flesta, jafnvel þótt hún sé á grunnum sjó og skammt frá landi.